Алексеева, Пушкӑрт Республики. Сергей Алексеев, Вӑрмар районӗ. Татьяна Архипова, Шупашкар хули. София Афанасьева, Чӗмпӗр облаҫӗ. Ангелина Васильева, Шупашкар хули. Марина Васильева, Пушкӑртстан. Виктория Герасимова, Элӗк районӗ. Гульсарья Габидуллина, Куславкка районӗ. Кристина Долгова, Шӑмӑршӑ районӗ. Ольга Егорова, Оренбург облаҫӗ. Анжелика Еремеева, Тутар Республики. Анатолий Ефимов, Пушкӑртстан. Михаил Иванов, Шупашкар хули. Марина Иванова, Пушкӑрт Республики. Оксана Казанцева, ҫавӑн пекех Пушкӑрт Республикинчен. Элӗк районӗнчен Людмила Капитонова. Зарева Князева, Елчӗк районӗ. Алена Кузьмина, Мурмаш районӗ. Мария Кузьмина, Вӑрмар районӗн пики. Галина Левеева, Куславкка районӗ. Сергей Лекарев, Патӑрьел районӗ. Дмитрий Лукиянов, Комсомольски районӗ. Анастасия Малышкина, Ҫӗмӗрле районӗ. Оксана Митюкова, Пушкӑрт Республики. Анна Негезова, Саратов облаҫӗ. Ирина Николаева, Комсомольски районӗ. Кристина Николаева, Шупашкар районӗ. Лидия Одинцова, Шупашкар хули. Роман Переполкин, Патӑрьел районӗ. Ульяна Пятакова, Шупашкар хули. Владимир Радев, Ҫӗмӗрле районӗ. Артем Семенов, Ҫӗрпӳ районӗ. Алиса Сергеева, Канаш районӗнчен. Кристина Сафронова, Шупашкар районӗ. Елена Терентьева, Куславкка районӗ. Светлана Тимофеева, Сӗнтӗрвӑрри районӗ тата Татьяна Фролова, Чӗмпӗр облаҫӗ. Манӑн ирӗк пулса тепӗр пурне те пӗрремӗш вырӑн параттӑмччӗ кур-ха, мӗнле вӗсем илемлӗ, алӑ ҫупатпӑр. Анчах та шел пулин те ун пек пулмасть. Паянхи гала-концерта чи-чи пултаруллисем ҫеҫ лекеҫҫӗ. Камсем ҫакна вара пирӗн сумлӑ жюри татса парӗ. Халь вӗсен ҫав тери яваплӑ тапхӑр пулать. Жюрисем канашлама каяҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ, кам паян лауреат, кам паян дипломант, кам вара ҫӗнтерӳҫӗ. Ну, мӗнех, эпир жюрисем ӑнӑҫу сунатпӑр. Вӗсен хӗрӳ тавлашу, калаҫу мӗнех 18 сехетре ҫак залра. Кӗмӗл саслӑ 15-мӗш фестивалӗн гала-концерчӗ пуҫланать. Пурте хумханса хатӗрленеҫҫӗ, ҫавӑнпа та тепӗр хут калатпӑр. Тӗл пуличчен каҫчен, 18 сехетчен. Тӗл пуличчен!